Соьлжа-ГӀалахь ягна кхачанан сурсаташ чохь латто гӀишло. ЦӀе яьлларг ю Старопромыслан шоссе урамехь йолу 404 кӀометр чоь. ЦӀе дӀайойуш дакъалоцуш вара орцаллан министраллан 30 белхало. Велла а, лазийна а, вагийна а стаг ву аьлла хаам кхаьчна бац. Къастош ду цӀе ялар бахьана. Цхьадолчу кхачан сурсатийн мехаш хьалабевлла Нохчийчохь мархийн бутт болабелчхьана. Цунах лаьцна яздо «Кавказский узело», меттигерчу бахархошна тӀе а тевжаш. Иштта Соьлжа-ГӀаларчу яхархочо дийцарехь, церан луларчу туьканахь бежанан жижиган мах хьалабаьккхина 1 туьманна, 208 соьман тӀера 290 соьме кхаччалц. УьстагӀан жижиган мах цкъачунна хийцабелла бац, 400 сом. Кхечу туьканахь 2 туьманна язъелла кампеташ. «Кавказский узело» яздарехь, меттигаш ю мархийн бутт тӀекхачарца доьзна мехаш охьадаьхна а. Масала, цхьана стага социал машанехула шен телефон номер яржийна, бежанан жижиг духкур ду ша мархийн баттахь 250 соьмах аьлла, юккъерчу барамехь 30-50 сом дорах. Шема дӀаяханчу кхаа зудчунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна талламан комитетан ГӀалгӀайчуьрчу урхалло. Талламхойн версица, 2014-чу шеран лахьан баттахь дуьйна 2015-чу шеран стигалкъекъа батте кхаччалц йолчу хенан чохь 29, 22, 27 шераш долу гӀалгӀай кхо зуда Шема дӀаяхана террор тобанаш лелочунна юкъахь дакъалаца. ТӀемалошца ехаш, цу кхаа зудчо гӀо дина царна, царах дӀакъаста а ца гӀоьртина уьш. Болчу хаамца, царна дуьхьал тоьшаллаш гулдина ГӀалгӀайчуьрчу ФСБ урхаллан белхалоша. И тоьшаллаш толлуш бу карарчу хенахь талламхой. Нохчийчуьрчу динан дайша барам хӀоттийна мархийн бутт чекхболуш луш долчу саьхьан а, закат аль-фитр, марха кхаба аьтто боцуш висинчо луш долчу гӀудан, кафаратан. Нохчийчуьрчу муфтиято кхеторца, саьхьан барам бу 3 кийла кӀа, ткъа кафаратан 1 кийла кӀа. Ахчанца иза дан лууш болчу бусалбанаша сахь даккха дезар ду, 10 туьма луш. Ткъа цхьацца бахьанашца кхабаза дисинчу хӀора марханах луш долчу гӀудан, кафаратан барам хир бу 5 туьма.